Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi pă mơ̆ng guăng tơjuh hrơi tal sa amăng thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang, črăn 1, mơ̆ng glông 40 truh pơ 45. Lơm anŭn sa čô djơ̆ phung nao pơ Yêsu Khua, pơkơwưh Ñu, hăng tŏ tơŭt laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih kiăng, Ih dưi pơagaih kâo. Yêsu Khua pap pơñai, srô tơngan tiăk djơ̆ pô anŭn hăng laĭ kơ ñu: Kâo kiăng, jing agaih bĕ. Lơm anŭn mơtam anŏ djơ̆ phung tlaih mơ̆ng ñu, hăng ñu jing agaih yơh. Hiăp kơhah kơ pô anŭn, Yêsu Khua pơđuaĭ ñu mơtam hăng laĭ: Lăng hŏ, anăm laĭ hơgĕt hơgĕt kơ hlơi ôh, samơ̆ nao pơƀuh bĕ kơ pô hơduah, yua kơ agaih laih pơyơr bĕ dŭm gơnam kar Môsê pơtăn, pioh ngă gơ̆ng kơ gơñu. Samơ̆ laih tơbiă ñu pơphun pơhmư̆ hing hăng pơlar tui bruă anŭn. Tơl Yêsu Khua ƀu dưi mŭt rơđah rơđông amăng kơđông ôh, samơ̆ Ñu dŏ gah rơngiao, ƀơi anih hông kơdông, hăng mơ̆ng djŏp anih arăng tơki nao pơ Ñu. Hiăp Adai hrơi anai ngă gơ̆ng dơ̆ng brơi kơ ta, Yêsu Khua Ñu hmâo kơtrưh đŭt klah, anăm mơ̆ pơsuaih brơi kơ ƀing pô yua yom duăm ruă. Ƀing pô djơ̆, phung djơ̆ đŭt, či laĭ tơlơi ruă anŭn kơtang biă mă, ană mơnuih ƀu dưi ôh. Djơ̆ ruă anŭn djai. Anŭn yơh Yêsu Khua, Ñu hmâo kơtrưh đŭt klah, Ñu pơagaih brơi kơ pô djơ̆ phung djơ̆ đŭt anŭn. Brơi kơ ñu agaih mơtam yơh. Suaih hlao yơh. Yua kơ Ñu hmâo kơtrưh kơtang đŭt klah. Anŭn yơh tơlơi ană mơnuih anăm ôh. Khua Yang Adai dưi, Khua Yang Yêsu dưi djŏp mơta. Dưi ngă djŏp mơta tơlơi hiam. Anŭn yơh Ñu pơđuaĭ yang sat, Ñu pơsuaih brơi djŏp tơlơi yua yom duăm ruă, ruă đet, ruă đet, ruă prŏng, Ñu dưi soh. Anŭn yơh ta gưt kơjăp Yêsu Khua. Mơ̆ ta iâu laĭ hăng Yêsu Khua nanao. Yêsu Khua pơtlaih ta mơ̆ng djŏp mơta tơlơi tơnap tơnong. Brơi ta truh pơ tơlơi rơnŭk rơnua biă mă. Brơi ta truh pơ bơngač. Anŭn yơh ta đaŏ gưt Yêsu Khua abih pran jua ta. Wơ̆t rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ƀơi thim pran gưt. Brơi ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua abih pran jua ta nanao mơ̆n. Bơni kơ Yêsu Khua.